Masih bingung? Tombol bergambar daun di Dry Pure Laundry itu fungsinya buat apa? Tonton videonya sampai habis. Tombol daun ini berfungsi untuk mengaktifkan Purification Mode. Mode ini bekerja pelan, tapi efeknya bisa dirasakan. Dry Pure Laundry akan melepaskan ion negatif ke udara. Ion ini membantu mengikat partikel halus di udara, sehingga udara terasa lebih segar, lebih ringan, dan lebih nyaman untuk bernapas. Sekarang sudah tahu fungsinya kan? Gunakan Purification Mode saat kamu ingin udara rumah terasa lebih nyaman. Kalau ini fungsinya untuk apa? Bisa jadi air purifier juga? Yang penasaran komen di bawah. Health Unmissable.